D 11 rnant fell-as 4 n ddqayeq deg wahil n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Lxir fell-awen, merḥba yes-wen. Akken nuɣ tannumi dima yid-wen tadwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ar ɣur-wen yal lǧemɛa i wass-agi n lǧemɛa 16 n yum si juin 2017, 21 yum si Remḍan 1438 hijri. Ad teqqimem yid-neɣ lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya srid ɣef lmujin n ṛṛadyu n Tizi Wezzu, akken ad d-yerr ɣef iseqsiyen ara d-yawḍen ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44. Sɛdiya, siwel amenzu, a lxir. Alo, a lxir fell-awen. Naɛam, a lxir, merḥba. A lxir, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im. Bɣiɣ ad sɛeddiɣ awal-iw ar ccix. Yerbeḥ, tura-kem deg Ccix Ɛebderreḥman. Ad steqsiɣ ɣef tẓallit, ẓẓalleɣ nafila. Ɛegguɣ ad ttkemmileɣ akka tirami, ccix, ma ulac uɣilif. Anɛam, am nsel. Xaṭer ḥseb-kem raḥa cṭuḥ di leɛmer. Ad ẓẓalleɣ timezwura-nni cwiya, tineggura ttkemmileɣ-tent s iɣimi. Yerbeḥ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, anɛam, Remḍan meqbul, ncallah. Tanemmirt, ad iqbel Rebbi. Malika, a lxir. Axir fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-im. Bɣiɣ ad ken-id-sseqsiɣ yiwen usteqsi ɣef zzakat. Yerbeḥ. Nekkini d'habitude suffɣeɣ zzakat-inu di Remḍan. Asmi la première fois irkelli di Remḍan i sawḍeɣ nniṣab. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ acḥal nniṣab aseggas-agi-nni. Cukkteɣ ur sawḍeɣ ara la somme-nni, xaṭer sneqseɣ deg-sen, donc Acḥal i tesɛiḍ, ma ulac uɣilif? Acḥal i tesɛiḍ, ma ulac uɣilif? Acḥal i tesɛiḍ? Acḥal i tewwḍeḍ? La somme d'argent, acḥal? 30. Acḥal? 30. Ok, d'accord. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ tura melmi ara bduɣ leḥsab la prochaine fois n zzakat. Yerbeḥ. Est-ce que dik ad taweḍ la somme-nni n nniṣab, neɣ ilaq alammi d-tezzi fell-as useggas? Yerbeḥ a weltma Malika, nefhem-d aseqsi-inem, mer d-qal ad tesleḍ lakked Ccix Ɛebderreḥman Burbiya. Kahina, a lxir. Axir fell-awen, axir a ccix. Axir. Axir lɛafiya, axir. Ǧumuɛa mubaraka. Ncallah. Amin ajmaɛin. Ramadan mabruk. Amin. A ccix, sɛiɣ yiwen i Remḍan-agi yezɛef akked tmeṭṭut-is. Après, yedra-yas setta iberdan. Setta iberdan irkelli. Bezzaf, setta iberdan. Iberdan. Anɛam, aha. Tura tuɣal-d s axxam. Ur neẓri ara est-ce que tḥell, neɣ ameɛna s tadist i tella. Tesɛa yiwen n mmi-s, tura ad d-ternu wayeḍ. Aṭas a ccix, ur neẓri ara tura, est-ce que Anɛam, anɛam. Tagi, anta-tt tagi? Anta-tt, acu i m-tettili, amek, acu-tt? Nɛam? D acu m-tettili tmeṭṭut-agi? D acu i tettili? Tislit-nwen, neɣ? D tanuṭ-iw. D tanuṭ-im. Yerbeḥ. Anɛam, ad tesleḍ i tririt. Qqim did-neɣ. D'accord, ṣaḥit, ǧumuɛa mubaraka. Ncallah. Anɛam. Ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Fatiḥa, a lxir. Lxir. Ncallah. Amin. Amin, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥit. Amin. Ad kem-iɛuzz Rebbi. Ncallah. Di Rebbi lbaraka, ncallah. Lehna. Acu d-yenna? Acu d-yenna? وبنعمة ربك فحدث. فأما بنعمة ربك فحدث. Ur nsell ara mliḥ. Lha usiwel-inem, siwel, seqsi wis sin, sebbaḥ, akka. Sebbaḥ. Acu t-yuɣen, ttesbiḥ, acu tebɣiḍ tfehmeḍ fell-as? Amek i tettṣebbiḥeḍ, amek i tettṣebbiḥeḍ, amek i tettṣebbiḥeḍ, amek i teqqarem ma tettṣebbiḥeḍ-agi? Ma tsebbḥeḍ. Nefhem aseqsi-inem. Nefhem-it. Nefhem. يعطيكم الصحة، جمعة مباركة. Ad kem-iṣeḥḥi Rebbi, ruḥ di laman. Yesselmek. Tanemmirt. Siwel Muḥend, a lxir. A lxir a sidi, a lxir fell-awen. Rajman, merḥba, nɛam a Muḥend. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni sin iseqsiyen, ma ulac aɣilif. Yerbeḥ, aql-ak yid-s. Bɣiɣ ad steqsiɣ, bɣiɣ ad steqsiɣ, ttruḥuɣ ara ttarawiḥ, ttẓallaɣ kan deg uxxam. Est-ce que yeǧuz neɣ ala? Est-ce que taẓallit-iw meqbulet? Ɛawed kan, ma ulac uɣilif. Ṣalat ttarawiḥ deg uxxam. Asteqsi wis sin a ccix, ma ttẓallaɣ, ttẓallaɣ kan akken ssneɣ, ttẓallaɣ kan tiṣurtin i ssneɣ. Est-ce que taẓallit-iw meqbulet neɣ ala? Tanemmirt-nwen, ṣaḥa lfaṭur-nwen. Ṣaḥit, tanemmirt. عندنا Nadia, lxir a Nadia. Lxir fell-awen. Lǧumuɛa mubaraka, ncallah. Amin, ajmaɛin, ncallah, ajmaɛin. Yawi lxir Rebbi, ncallah. Ncallah ad fetḥent akk tewwura lxir. Amin, amin. Ajmaɛin akk, ncallah. Sɛiɣ kra n isteqsiyen, ma ulac aɣilif. Asteqsi amezwaru, ma yella akka tameṭṭut deg waggur-agi n ccehr, deg waggur-agi n Remḍan, tusa-tt-id lɛidda, bien sûr, tezmer ad tmessi taksabt n Lqur'an. Nekkini, ɛla ḥal ad tt-fakkeɣ, bɣiɣ ad tt-fakkeɣ, meḥsub, bon, 10 yam-agi ineggura. Est-ce que zemreɣ bac ad ttqellibeɣ les pages teqqar, ad lseɣ, ad xemmeɣ, ad ḥnuqeɣ ifus-iw neɣ lḥaǧa? Asteqsi nniḍen, fakken akk neẓra, Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam iweṣṣa-yaɣ-d ɣef lǧar aṭas, aṭas. Imi ad yili lǧar, mačči d lɛebd akk ad tqazmeḍ, meḥsub-ik yesɛa nnawaya ur lhint ara. Donc, ur yezmir ara yiwen ad iqeddem kan akka neɣ ad yexdem lḥaǧa, daymen yesɛa nnawaya ur lhint ara. Asteqsi nniḍen, ma ulac aɣilif, bɣiɣ dduɛa, a baba han bayna lḥayati wa lmawt. Ad t-yesseɣzef Rebbi di leɛmer, ad s-yefk Rebbi ccifa lɛajil, ncallah. Ncallah. Asteqsi nniḍen, f ṣṣiyam, mbeɛd, tsemma mbeɛd ma ifak Remḍan, ccehr Cewwal. Cewwal. 6 ayyam-nni, nekk bɣiɣ ad uẓumeɣ 6 ayyam, après ad qḍuɣ ṭṭlaba-inu. Naɛam. Amek i ilaq? Yerbeḥ, yerbeḥ. Ǧǧiɣ-awen lehna. Tanemmirt, tanemmirt. Remḍan mubarak. Amin, ajmaɛin. Ad d-nerr ɣef yiseqsiyen-agi d-iwwḍen deg uḥric amezwaru, ar deqqal ad d-nuɣal ɣer-wen imsefliden-nneɣ i izemren ad d-ssiwlen deg uḥric wis sin n tedwilt n tcerɛit ɣef umwaji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ccix Ɛebderreḥman Burbi, asiwel amenzu n Sadiya, tenna-yak tẓalla nnafilat, tikwal tettɣima akka. Nnaṣeḥ. Tkemmel-it s iɣimi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Ncallah, am yeqqar deg taɛecrit-agi taneggarut n Remḍan, ddurt taneggarut nezmer ad nini, عتق من النار. Amek i d-nenna, أوله رحمة ووسطه مغفرة، maɣfira, d lmaɣfira n ddnub, n sseyyi'at, n ssiyat i yexdem lɛebd, laxṭa. Ama aneggaru n Remḍan, d lɛitq min nnar, yeɛni Rebbi ma yella ikukla ad ikcem ar times, ad t-id-ikkes, ad d-ikkes tamgerḍt-is, amek qqaren, i wakken ur t-ickecm ara. Ncallah Rebbi sebḥanu ad d-ikkes lmumnin merra i yumnen s-yes, yeɛni i yuẓamen Remḍan-agi s nniya lxaliṣa, widak ur yuẓamen ara, ncallah Rebbi ad ten-id-ihdu, mazal. 10 ineggura-agi, daymen ṛṛeḥma n Rebbi, qqaren-ak tawwurt n Rebbi teldi, ulac win izemren ad tt-iɣleq. Nekkni ur nɣelleq ara tawwurt i yeldi Rebbi sebḥanu arama d yawm lqiyama. Tawwurt n ṛṛeḥma teldi. Ma yella yeɛṣa, teldi, ma yecrek s Rebbi, teldi, ma yella ifelṭ, yeldi. Amek i s-ihwa yella umdan. Rebbi sebḥanu, netta kan yeɛni i yettsemmiḥen, netta i iɣefren ddnub. Ama lɛibad, lɛibad merra kif kif-iten. Ulac wa xir n wa neɣ ila ɣir dalik. Am win yuẓamen, am win yuẓamen ara. Win yuẓamen ara, Rebbi ad t-id-ihdu azekka. Yeɛni tagi daymen yiwen ad iwali s tmuɣli-agi n ṛṛeḥma, n lmeɣfira n Remḍan. Wagi d xeṭṭer-nni i d lmeɛna n Remḍan-agi. Tani lḥaǧa ilaq ad d-nini uqbel nebdu wagi, belli 10 ussan ineggura yettiwɛir Remḍan. Fiɣer, xaṭer ɛeyyun medden, beddun ad ɛeyyun. Kif teɛyan. Fact-agi, lijtihad-nni d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, il est un peu difficile, yeɛni réellement. Deg ddin-nni, yiwen ad ternuḍ lijtihad, kada. Medden déjà ad tefcalen cwiya, llan kra ma ttḥirin ma yekfu, kul yiwen amek, ɛla ḥsab liman, yeɛni. D tamsalt n liman, mačči ur ḥemmlen ara Remḍan, wagi d tamsalt n liman, d tamsalt, yeɛni, mxalafen, yesɛa leɛtab Remḍan, kada. Lameɛna akk ad nini daymen, yiwen ad ifares, ad ifares yiwwas, yumayen, 3 ayyam, ma yella yekker-d ṣṣbeḥ, iẓul rkaɛtayn lillah ɛazza wa jall, d qiyam lleyl, 10 lawaxir-agi tella Laylat Lqadr, iḍ, yeɛni, iḥemmel Rebbi, ifḍel-it, ass n 27, tt-id-iḥyu, merra merra ad iruḥ ad yeẓẓal di lǧameɛ ma yella yezmer. Ma yeẓẓul deg uxxam tani yelha. Yeɛni 10 lawaxir-agi ad iṣeddeq, ṣṣeddaqa telha, ad iẓur, yeɛni ayen ay yexdem n zzyada 10 lawaxir-agi, Rebbi sebḥanu yuḍaɛif lahu lajr. Madam tella Laylat Lqadr-agi, u 10 الأواخر-agi, الرسول صلى الله عليه وسلم yenna-d: كان يجتهد في 10 الأواخر ما لا يجتهد في الأيام، يعني التي مضت، في الأيام الأخرى، يجتهد أكثر. Fa akka, Rebbi subḥanu, nebɣa ad nwelleh kan belli yiwen, yeɛni, ad ifares tagnit, kul yiwen s liman-ines, nekni, amek i d-nenna daymen, ulac win ad d-yinin wa xir n wa. Ala Rebbi subḥanu, yenna-k: ولا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Ur ttzuxxu ara ay amdan. D Rebbi i yeẓran lemxeyyer seg-wen. D netta kan i yeẓran. Ad nuɣal aseqsi, Racida, n Samiya. Samiya neɣ Sadiya? Sadiya, Sadiya. صلاة بالجلوس، yeɛni ad yeẓẓal yiwen s iɣimi. Tagi ḥalat, qqar-as nekni ḥalat ḍarura. Lḥala anda yiwen ur yezmir ara ad ibedd. Tagi yella lḥadit fell-as, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, yenna-as i yiwen: ma ur tezmireḍ ara ad tbeddeḍ di tẓallit, qqim. Wagi d Ṛṛasul i t-id-yennan, mačči d lijtihad, mačči d lɛulama, d nnbi, d ddin-nneɣ. Axaṭer ddin yusr. Ma ur tezmireḍ ara, c'est la règle, ma ur tezmireḍ ara, qqim. Qqim, ẓẓal s iɣimi. Tzemreḍ ad teẓẓaleḍ snat n rrekɛat, ẓẓal snat. Twalaḍ teɛyiḍ, kemmel tis tlata, tis rebɛa, ma ṭṭuhr neɣ lɛaṣer neɣ lmeɣreb. Ma yella tzemreḍ yiwet n rrekɛa, ẓẓal yiwet. Tzemreḍ ad tbeddeḍ rrukuɛ, ur tezmireḍ ara ad trekɛeḍ, ad teqqimeḍ. Yeɛni, yal lḥala tesɛa umi neqqar lyusr. Ddin yusr. Lmuhim, amdan, tesɛa tawwurt, lmuhim, amdan ur yettili ara d ssebba i wakken ur yettẓalla ara. Rebbi yefteḥ-d tiwwura, s lxuṣuṣ taẓallit. Ɣef annect-agi, taẓallit-ines tkemmel, lajer-ines ikemmel, axaṭer Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-yas yiwen ubrid, yiwen uṣaḥabi, yenna-yas belli amdan ad yawi lajer asmi yettẓalla s ibeddi, ad yawi nefs lajer, ikemmel, asma ay yimɣur ur yezmir ara ad yeẓẓal, ad yeẓẓal s iɣimi. Yenna-yas ad s-yefk Rebbi nefs lajer. Yesɛa lajer yiwen. Ɣef ayɣer? Axaṭer yella asmi yezmer, ibedd, yeẓẓul s ibeddi, ixeddem rrukuɛ, ixeddem sujud, ittekker-d, ittuɣal, yettrekkiɛ, yettseǧǧed. Asmi yezmir ara, teɣli tezmert, Rebbi subḥanahu ad s-yefk lajer kamilan. Idan, i weltma-tneɣ, ad s-nini ulac acu ad tettqelleq, lajer ad t-tawi kamilan, ncallah. Malika i d-iseqsan ɣef zzakat, tikwal tḥemmel ad tessufeɣ d Ṣṣeḥ, tagi leɛcur, bac ur nessexlaḍ ara akked zakat lfiṭr, leɛcur. Leɛcur, ay zakat lmal, nekni neqqar-as zakat lmal, i yidrimen, ṣṣeḥ, yesɛa ccuruṭ, i wakken yiwen ad yessufeɣ leɛcur. Ccerṭ amezwaru, ilaq ad yaweḍ ar yiwen umi neqqar nekni nniṣab, nniṣab, wagi nniṣab-agi yettbeddil yal aseggas. Aseggas-agi ma yella ur tuɣ ara 45 n imelyunen, ma yella akka, yeɛni, yella lmefruḍ akka, 45 n imelyunen, yettbeddil, yettali, yettṣubbu, tuweḍ ar 50, talast. Exact, c'est un seuil. En français, qqaren-as un seuil. Yeɛni, syenna ad yebdu amdan ad izekki, ad iɛeccer. Wagi ccerṭ amezwaru. Ccerṭ wis sin, ad iɛeddi ɣef 45 n imelyunen-agi neɣ plus i yesɛa, xaṭer ma d-kecmen ass-agi 60 milyun. Lmuhim, ad ɛeddin ɣef nniṣab-agi, umi neqqar le seuil-agi, aseggas. Kamilan, ad izzi useggas fell-asen, aseggas lqamari, lqamari, xaṭer llan 10 wussan n lferq gar aseggas, yeɛni, n yiṭij, aseggas n waggur. 10 wussan, tziri. Donc, wagi ccerṭ wis sin. Ccerṭ wis tlata, ilaq ad yili ur yesɛi ara ṭṭlaba, dduyun. Wagi xaṭer qqaren-as lɛulama maniɛ, maniɛ min zakat. Ilaq ad yesɛu dduyun. Ilaq ad yerr akk ayen s-ttalasen medden. Ṭṭlaba. Xaṭer yezmer ad yili yesɛa 45, ttalasen-as 10, ad yuɣal yesɛa 35, ur yettezki ara. Ur yettezki ara. Idan, wis tlata, ur yesɛu ara dduyun. Ma yesɛa, ad t-issufeɣ d'abord dduyun i s-ttalasen imdanen. Ama tura i melmi yebdu ad iḥseb yiwen, ad iḥseb i melmi i yewweḍ le seuil-agi. 45 milyun-agi wwḍen ass-a, ad markiɣ di l'agenda-inu ass-a. Nekkini ẓriɣ belli am tura nniɣ-as-d nekkini 45. Donc, asmi yewweḍ 45, ad tmarkiḍ. Ad taru, ad taru. Mbeɛd, zemren ad ṣubben, zemren ad alin. Ma yella ṣubben, dɣa ad tekkes ass-nni, parce que ṣubben, xlaṣ. Zemren ad teḥseb, xlaṣ. Ad tkemmel, asmi ad wwḍen, ad teḥseb. Akka i tettxedm. Donc, mačči d Remḍan, neɣ mačči d Muḥerrem, neɣ kul yiwen i melmi i yessaweḍ nniṣab. Yerbeḥ. Aseqsi n Kahina, tenna-ak, yiwen yezɛef, aberru-yagi, ẓriɣ, Yebra-yas i tmeṭṭut-is, lmeɛna akka, mačči d taqcict-nni i ɣ-d-isawlen, nitni-k azal n setta iberdan akka i d-tenna. Ɛla ḥsab n wayen i d-tenna. Tamezwarut ilaq d nettat ad d-isawel. Akka. Tagi d tamezwarut. U même ukan nettat ad d-isawel, ilaq ula d netta ad d-isawel. I sin. Argaz-nni i s-ibran. Fac-agi s-nniɣ anwa i teɛna temsalt. Tamsalt n uberru, d tamsalt ilaq ad nsel. Argaz d tmeṭṭut. Argaz d tmeṭṭut, ad nwali ɣef ayɣer, ad nwali ma yella reffu-agi iruḥ leɛqel-is, ur iẓer acu d-iqqar, ad nwali acḥal iberdan i s-iberra, ad nwali ma yella d tikkelt tamezwarut, ama ɣef tikkelt, ama, yeɛni, bac ad s-nini tura tebra, ur nezmir ara ad d-nini akkagi. Ur nezmir ara. Donc, nessaram ad d-ternu, ad d-tɛawed. Tuɣal-d, truḥ, nekkni ur nezmir ara ad nekcem di ttafaṣil-agi. Ur nesli ara mliḥ tamsalt. Aberru d-nini kan bla ssebba d leḥram. Ḥaram bla ssebba. Win nezɛaf, zzɛaf-agi ma yella ur yezmir ara ad ikunṭruli iman-is armi ur yeẓra akk acu d-yenna. Wagi yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم: لا طلاق في إغلاق. لا طلاق في إغلاق. Iɣlaq, yeɛni yeɣleq leɛqel-is. Ur yeẓra acu d-yenna. Ma yewweḍ wanect-nni, aberru ur yettwaḥsab ara. Walakin areffu, ulac win ay iberrun bla ma yerfa. Ur ẓriɣ ara akken yiwen yefreḥ, yebra-yas i tmeṭṭut-is bla ma yerfa. F annect-agi, areffu-agi, ilaq d winna ad nwali, lɛebd-agi netta ad d-yini. Ama akka tebra complètement, ad truḥ, ṭṭalaq yesɛa ddaraǧat, yesɛa ṭṭalaq rǧaɛi, ṭṭalaq lbain baynuna suɣra, ila ṭṭalaq ttalath, muqan ṭṭalaq bain baynuna kubra, aberru yesɛa ddaraǧat, donc ilaq ad d-nernu ad nsiwel, ad s-nfeṣṣel tamsalt, ncallah. Fatiḥa i d-iseqsan ɣef, akka i d-nenna, sefhem-iyi-d, فأما بنعمة ربك فحدث. Tagi tenzel-d ɣef Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم. Mi tekfa, yeɛni, tasuṛt-agi, as-teqqar i Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم: فأما بنعمة ربك فحدث. As-teqqar anbi, anbi, ma yella Ṛebbi yefka-yak-d nniɛma. Yefka-yak-d yiwet nniɛma, yiwet tɣawsa, yiwet lḥaǧa, yiwen ḥaǧa tḍelbeḍ. Tḍelbeḍ. Ckeṛ Ṛebbi. S wacu ad tcekkreḍ Ṛebbi, ad d-tiniḍ atan Ṛebbi yefka-yi-d. Yefka-yi-d dderya, lḥemdullah. Lḥemdullah. Yefka-yi-d cci, lḥemdullah. Yefka-yi-d lwaldin, labas bihum, lḥemdullah. Yefka-yi-d medden ḥemmlen-iyi, lḥemdullah. Yefka-yi-d tamusni. Yeɛni, s-yeqqar, hḍer-d ɣef nneɛma n Ṛebbi subḥanahu, bla zzux. Akka, biṣifa ɛamma. Ur s-teqqareḍ ara, netta yefka-yak-d, kečč ad s-tiniḍ ur yi-d-yefki ara. Sin, lḥemdullah. Am qqaren zik akk yimɣaren, qqaren lḥemdullah s tikci n Ṛebbi, ayen i d-yefka Ṛebbi. Mreḥba. Ama ma yella d nniɛma, nniɛma, ilaq, Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yiwwas yenna-yas i yiwen yesɛan idrimen, yella ur d-iban ara, ur d-tban ara nniɛma-agi fell-as. Yettlusu lḥaǧa iqqersen, yettlusu ayen d aqdim. Yenna-yas: إن الله يحب أن يرى نعمته على عبده. Iḥemmel ad iwali ad d-tban. Yeɛni, s llebsa yelhan. Ečč cwiya deg uxxam. Llan kra, fahmeḍ, sin ad ten-awin ar uẓekka, idrimen-nni sɛan a Racid, ad ten-ǧǧen ddaw, akken ad ten-id-afen, ad yemmet, tafeḍ mazal-iten ddaw. Wagi d lmeɛna-ines: أما بنعمة ربك فحدث. Sufeɣ Ṛebbi ad k-d-yefk. يا ابن آدم أنفق ينفق عليك. Sufeɣ nniɛma n Ṛebbi subḥanahu. Lbuxel d lehlak, neɣ? Lehlak, ih. Win amecḥaḥ alamma yewweḍ, acu ad txedmeḍ? Ad yettḥemmim ɣef yiman-is, acu ad yettḥemmim, wagi, ɣef wagi d-tusa laya-agi. Nniɛma i k-d-yefka Ṛebbi, sufeɣ-itt, wari-tt-id, sken-itt-id, ad tt-walin imdanen bla zzux, bla takabbur. Xaṭer Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, asmi s-nnan acu-t lekber, ini-as lekber ma tḥeqreḍ amdan. Lekber ma terreḍ amdan yesɛa lḥeqq, ad tḍelmeḍ, ad s-tekkseḍ izerfan-ines, ini-as d win i d lekber. Ma tɛefseḍ gma-k, ini-as أما الجمال فإن الله جميل يحب الجمال. Ṛebbi yecbeḥ, iḥemmel ad iwali ccbaḥa-ines ɣef umdan. D wa i d lmeɛani aṭas, wagi d tadwilt, a Racid, n nniɛma n Ṛebbi subḥanahu. Amek i ilaq ad d-hedreḍ ɣef nniɛma-ines. Ɣef nniɛma, exact. Ttesbiḥ, tenna-k amek i ttesbiḥen, tebɣa ad tessebbeḥ. Tagi, c'est pas compliqué. Ttesbiḥ-agi, ça fait partie n ladkar. Yiwen ad d-idekker Ṛebbi subḥanahu, d wayen lmeɛna-ines ttesbiḥ. Ttesbiḥ, yeɛni, ad d-iqqar Ṛebbi subḥanahu yesɛa ṣṣifat yelhan. Ma d-tiniḍ سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر، لا إله إلا الله. D tigad-agi d timeslayin n ttesbiḥ. Ṛebɛa-agi: سبحان الله، الحمد لله، Allahu akbar, la ilaha illallah. Tigad-agi, yeɛni, d aḥmed n Ṛebbi sebḥanu, d acekkeṛ n Ṛebbi sebḥanu, d-nenna akka tura, d ad nekkes ayen, yeɛni, ur ilaqen ara i Ṛebbi, d win umi neqqar ttesbiḥ d'ailleurs, yeɛni, ma d-yan subḥan Allah, ad d-yan, yeɛni, ad neqqar, a Ṛebbi, keččini ur tesɛiḍ ara ayen, yeɛni, ixuṣṣen. Subḥan Allah. Subḥan Allah, c'est ça le sens-ines. Subḥan alladi, subḥana. Fa Ṛṛasul sallam yella iḥemmel ttesbiḥ-agi ma yekfu taẓallit. Ma yekfu taẓallit, ama ṭṭuhur, ama lɛaṣer, ama lɛica, ṣṣubḥ, ad iṣebbeḥ, yella yesteɣfir tamezwarut, astaɣfir Allah, astaɣfir Allah, astaɣfir Allah, tlata iberdan, ثم yeqqar-d yiwen n dduɛa, اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wagi d dduɛa lmuhim, ma yella ur tessin ara nekkni s teqbaylit, axaṭer ayen kan mecṭuḥ akka, listiɣfar, listiɣfar, ttesbiḥ, listiɣfar. Ɣef wannect-agi yelha zik di lǧumuɛa, steɣfiren, steɣfir lǧamaɛi. Astaɣfir Allah. Tura kksen-t, kksen-t wagi d-yusan ijdiden-agi, uɣalen medden ur ssnen, ur ttḥfaḍen. Xaṭer ad refden, ad ḥefḍen. Ḥefḍen, bien sûr, wigad ur ssinen ara tutlayt taɛrabt, wigad iwɛer fell-asen, imɣaren, timɣarin, win iɣran kan tarumit, win, yeshel-asen, ma txedmeḍ ǧamaɛat. Lmuhim, illa anda, ɛla kulli ḥal, tuddar, mazal. Fa ttesbiḥ-agi yelha mliḥ, yiwen ma yekfa taẓallit, ad yesteɣfer Ṛebbi sebḥanu, mbeɛd ma yekfa, amek i d-nenna din dduɛa i yezmer, i yessen, ad d-yini mbeɛd subḥan Allah, subḥan Allah, subḥan Allah, ama yebbeḍ 33 iberdan, mbeɛd ad d-yini lḥemdulillah, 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 33 iberdan, mbeɛd ad d-yini Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, 33 iberdan, mbeɛd mi yebbeḍ 99, ad t-ixtem s la ilaha illa Allah, ad akkagi yewwi-d 100. Akkagi wagi yesɛa lajer aṭas, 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 Ṛebbi sebḥanu. Wa Ṛebbi yenna-d: الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Yeɛni Ṛebbi yenna-d wigad yettdekkaṛen Ṛebbi, ama bedden, ama qqimen, ama deg yiḍes, ama akka, ttesbiḥ yelha, yernu liman, yettawi-d lmalayka, yettawi-d lehna, yettawi-d ayen yelhan, yeɛni. Ncallah. Nruḥ ar useqsi n Muḥend, ini-ak taẓallit n ttarawiḥ deg uxxam. Maɛlic, ṣalat ttarawiḥ deg uxxam d ssunna. Ṛṛasul sallam yella mara yetteffeɣ-d, mara yettẓalla deg uxxam, ulac walu fell-as. Ma yella iruḥ ar lǧameɛ, akken ad yawi lǧamaɛa. Lǧamaɛa, lmeɛna-s aṭas yid-sen ttẓallan ɣef tikkelt. Tesɛa lḥasana, yeɛni, ṣalat lǧamaɛa. Ternu, yeɛni, umi neqqar nekkni istiǧabat dduɛa, ma d ɣef tikkelt, ma, lameɛna ṣalat deg uxxam, taẓallit deg uxxam n zzyada, yeɛni, teǧǧuz, ulac akk ccek fell-as. Aseqsi n Nadia, tameṭṭut ma tili s tarda, amek ma teɣra Leqran neɣ ad tkemmel? Uqbel, yerna-d kan ɣef, yerna-d kan, semḥ-iyi Racida Muḥend, yerna-d ad qqareɣ tiṣurtin kan timecṭaḥ i yeḥfeḍ. Ma yettẓalla. Maɛlic, maɛlic, Lqur'an Lkarim irkelli, irkelli, yeɛni yeǧwez. Ula d aya yiwet laya, ad d-teɣreḍ, teǧwez, قل هو الله أحد, taẓallit-inek tkemmel. Maɛlic, ad tettɛawadeḍ, illa yiwen n ṣṣaḥabi yeqqar ala surat Lixlaṣ s medden. Armi yenna-yas Ṛṛasul sallam, acu akkagi taẓallit-agi? Yenna-yas, nekkini ḥemmleɣ surat Lixlaṣ. Yenna-yas, ihi ula d Ṛebbi iḥemmel-ik. Xaṭer nni thedder-d kan ɣef Ṛebbi subḥanahu. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. Yenna-yas, nekki tagi kan i ttẓallaɣ. Maɛlic. قل هو الله أحد، قل أعوذ برب، maɛlic, ulac fell-as, contraire, yesɛa lajer Ṛebbi subḥanahu. Ad nruḥ aseqsi n Nadia, akken i k-d-nniɣ, tameṭṭut ma tili s tarda, ma teɣra Lqur'an ad tkemmel neɣ ad teḥfeḍ? Tebɣa ad tekfu zik. Tura, qbel 10 ayyam-agi ineggura. Ṣṣeḥ, llan kra i yeqqaren ma yella tameṭṭut s lɛadda ur tessen ara, yeɛni lmuṣḥaf, ur tessen ara lmuṣḥaf, ama tuɣrin akkagi, tezmer ad t-id-teɣri, tezmer ad t-id-teɣri akkagi. Aṭas i d-nnan iǧuz. Tameṭṭut mačči kul merra teqqim 15 n yum neɣ 10 ayyam teqqar ara. Aṭas i iǧewzen, tagi mačči am lḥala n lǧanaba, mačči kif kif. Ḥala anda yili linsan f lǧanaba, tinna ur iǧuz ara. La teṭṭfeḍ, la teɣreḍ awal Ṛebbi. Ma tagi, aṭas i d-nnan, yella lferq gar-as akked tamsalt-agi n lǧanaba. Fa ad twali amek ur tettnal ara lmuṣḥaf, tura llant ttawilat aṭas. Yak akka, ad tkemmel-it, ncallah, ad teɣri-t. Neɣ ad tsel, ad tettɛawad, tezmer, puisque llan les moyens tura. Ad tsel, anda i d-tewweḍ, ad terr, ma d aportable-ines, ad tecɛel-it, ad tsel, ad tettabaɛ, ad tettabaɛ, maɛlic. Nniɣ-ak lǧar, fi d-iweṣṣa Nnbi, ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Ma diri-t amek? Tura, lǧar, acu ad d-nini, Racida, lǧar, normalement, ad yissin tilisa-ines. D'abord, c'est ça. Ad yissin aqader-ines. I wakken ad k-iqader lǧar-ik, ilaq kečč ad tqadreḍ. Tis tlata, ad yissin izerfan. Llan izerfan. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d ḥeqq lǧar ɛla lǧar. Xaṭer uqbel ad nebdu, ad nehder ɣef temsalt, yeɛni, n ladab, n ssalam, kada. Balak kečč i tḍelmeḍ. Tu vois, tefkiḍ-as déjà, yella ḍulm à la base. Balak keččini tettawiḍ-as-d tursaḍ, balak tekkseḍ-as abrid, balak tukreḍ, balak, yeɛni llan izerfan. Ma yella on a respecté izerfan, lḥuquq, gar lǧar akked lǧar, dinna ad nkemmel ladab. Ad tsellmeḍ fell-as, ad ikcem ar ɣur-k, ad tkecmeḍ ar ɣur-s, ad tẓureḍ, ad t-id-iẓur, ma yella teqḍiḍ ad s-d-tefkeḍ, ilaq ad nebdu s izerfan. Llan kra izerfan ɛefsen-ten, mbeɛd ad nruḥ ar ladab, on peut pas. Ur nezmir ara, kini wagi ur yettsellim, wagi kada, keččini tḍelmeḍ. F annect-agi, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam kana, yusa-d di lḥadit, yaqul: كان جبريل يوصيني على الجار حتى ظننت أنه سيورثه. Yenna-d yella yettweṣṣi-d, yettweṣṣi-d ɣef lǧar, armi nwiɣ ad d-yini, ad d-yas yiwwas ad iwret lǧar-agi-inek. Donc, aṭas i yesɛan akkagi uguren, armi nezmer ad d-nini surtout di tuddar tura, ɣef tilisa, ɣef, ad ihdu Rebbi, hada ma kan. Ad d-nini ad ihdu Rebbi, ncallah, ad yerr lɛibad, yeɛni, aw ubrid-is, ulac win yeqqimen dagi, en tout cas. Ncallah ad ihdu Rebbi irkelli. Ncallah. Nruḥ ar tnayk dduɛa. Neɣ ad d-nerr ɣef useqsi-nni n ṣṣabr. Dduɛa, ncallah Rebbi ad icfu Rebbi baba-s, ad icfu Rebbi imuḍan, ad ifk Rebbi ccfa lɛejlan, ncallah win yellan d amuḍin Rebbi icfa-t, ncallah ad yesruḥ Rebbi irkelli aṭṭanat yellan, ncallah ad ifk Rebbi tazmert i yimdanen. Amin ya Rebbi lɛalamin. Tazmert tzemmurt, ncallah. Ncallah. Ad nruḥ ar nnig-d sett yyam n Ṣabrin, tettwalas, ma tezwar tmeṭṭut deg wayen i tettwalas, neɣ? Tura ayen yettwalas amdan ilaq ad t-yeɣrem. Tura ma yella ɣermi-t directement, akkagi i ilaq, de préférence, akka ilaq. Ma yella yewwi-d nniya, ad yuẓam sett yyam-nni, yesɛa nniya aṭas, ad ten-yuẓam. Tzemreḍ ad s-tiniḍ ur yeǧǧuz ara, maɛlic ad ten-yuẓam. Ncallah, medden acu ttugaden? Ttugaden ad yemmet amdan. Ad yemmet, ad yeǧǧ ddin. Kini, normalement, tura, akka, nekkini, akka ttwaliɣ, ma d-taseḍ ad twaliḍ la conscience-inek, am unqa ḍḍamir. Lxuf n Rebbi azekka, ad k-iseqsi ɣef ddayen. Ur zmireɣ ad bduɣ s ccwal-a. Ur zmireɣ ara. Nekki, matalan, tura ččiɣ yiwwas. Ad d-iniɣ tuẓameḍ ccwal, ur zmireɣ ara. Xaṭer ẓriɣ belli wa i d amezwaru. Ukan ad mmteɣ, Rebbi ad d-yini ayen ur tuẓameḍ ara ass-agi. Ass-agi, ttalaseɣ-ak yiwwas, truḥeḍ tuẓameḍ ssunna. Nekkini, ma yella twalaḍ, amek walan lɛulama imeqqranen, la plupart, d ddayen i d amezwaru. D ddayen. D ddayen i d amezwaru. Ma yella yiwet tesɛa vraiment ccuq, tebɣa ad tuẓam sett yyam, ad tuẓam, ncallah, Rebbi yetqebbel, ncallah. Ncallah. Rebbi tawwurt-is daymen tewseɛ, telli, ncallah. Ad tt-id-tewṣif di leɛmer, u ad tuẓam, ad teqḍi, ncallah, ddayen-ines, ncallah. Ncallah. Aseqsi i ɣ-d-iwwḍen berra usawaḍ, yelli-s akked yemma-s, tettbedda aṭas i temɣart-agi meqqrut, tessirid-as, txeddem-as, tenna-k, lameɛna, ilaq ad tettili kan rrif-is, nettat tesɛa arraw-is, argaz-is, tenna-yak, tettaǧǧab ara lḥal tikwal ddeɛwat n ccer, ma yella ddeɛwat-nni, txeddem-as ayen umi tezmer, terfed-itt. Tagi, ma d-nas ad nwali, taqcict-agi, yeɛni, ad tt-ibarek Rebbi di lweqt-is, di lǧehd-ines, yefka-yas Rebbi nniya. La, ur nettwali ara ar tmeṭṭut, ar temɣart, ad nwali l'acte, ad nwali lafɛal n lɛebd. Rebbi d lafɛal i yettwali. Lɛebd ur yeḍlim ara, Rebbi ur yezmir ad t-yeḍlem. Ma dɛu-yas neɣ ur s-dɛu ara, Rebbi la yestajib. Tfehmeḍ? Xaṭer Rebbi yestajib ma yella yiwen meḍlum. Dagi di lḥala-agi ur tettwaḍlem ara temɣart-agi, madam tbedd fell-as, texdem ayen tezmer, u laya waḍḥa, لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Rebbi ur yettkellif ara yiwen ur yezmir ara. لا تكليف إلا بمقدور. Rebbi sebḥanu ur yettkellif ara lɛebd ayen ur yezmir ara. U tagi tesɛa nniya, ad txeddem, ad tkemmel ayen tezmer. Ur tettwali la ddeɛwat-ines, la ddeɛwessu, la. Ad tkemmel lḥasana-ines, ad tessexdem kul ma tizmir, ad truḥ ar ɣur-s, tesɛa la famille-ines, tesɛa dderya-ines, ur tezmir ad teǧǧ la famille-ines. Ama tayemmat, teḥwaǧ ad tili ar ɣur-s yelli-s, atan ad tettruḥ ar ɣur-s, ad truḥ, ad tbedd, ad tessired, ad tessexdem ayen tezmer. Ncallah d lajer irkelli, ulac ɣef wacu ad tugad, ulac yeɛni ddeɛwessu deg wannect-agi, abadan ulac deg ddeɛwessu, txeddem lxir. Txeddem liḥsan ila lwalidayn. Ad ten-txeddem liḥsan. Tura ma d lebɣi, ma llant tullas nniḍen, ad ɛawnent taqcict-agi. Wagi, ma yella ɣur-s kan daɣen i tella, ma mukan ar ɣur-s, ma yella wamek ad d-asent yessi-s nniḍen, ad xedment nnuba, aṭas i ssneɣ xedment nnuba. Xedment nnuba, ma tini tewweḍ tamɣart anda ur tezmir ara iman-is, tesɛa tlata, rebɛa, yani n yessi-s, ad tas-d kul merra s nnuba, ad texfif taɛekkimt, ad yexfif ufardu-agi fell-asent, u ad sɛunt lajer ukelli, u ad sɛunt ddeɛwa lxir irkelli, u ad truḥ, ad iruḥ ddeɛwessu-agi, ncallah. Ma d tagi, ncallah, ur tesɛi ara, yani, acu tesɛa, txeddem ayen tezmer. Ula Rebbi ur yettkellif ara ayen ur yezmir ara amdan. Tanemmirt a ccix. Nruḥ ar isawalen nwen ɣer yilem 26 12 90 41, ɣer yilem 26 12 90 44, deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, akked Ccix Ɛebderreḥman Burebya, i wakken ad ɣ-d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Ǧaziya, lxir? Lxir, ça va? Merḥba, merḥba yes-m a Ǧaziya, anɛam. Sɛiɣ sin iseqsiyen. Yerbeḥ, aql-ikem akked-s. Aseqsi amezwaru, nekkini, je suis diabétique, donc ur ttuẓameɣ ara. Mbeɛd bɣiɣ ad seqsiɣ ccix, qqaren-d, ma tiliḍ lweqt n ladan deg Lmeɣreb, dduɛa mustajab. Ur ẓriɣ ara ma nekkini xas ur ẓameɣ ara, ma d dduɛa mustajab neɣ xaṭi. Yerbeḥ. Ssual wis sin, la dernière fois, d-yekker baba yemma d imɣaren mliḥ, d-kkren armi d ladan-nni lawel i d-kkren ar sḥur. Umbeɛd ččan normal, umbeɛd baba d amɣar mliḥ. Ɛusseɣ-t akken yenna-d Allah, mi d-yenna, yeqqim ay itett, umbeɛd mi d-yenna ladan-nni ttani, wallahu akbar, kkseɣ-as lmakla-nni, nniɣ-as dayen a baba yedden wis sin-nni. Gma i d-yeqqar xaṭi, eǧǧ-it ad ikemmel ama yekfa. Ma yekfa lmakla-nni baba. Mbeɛd ur ẓriɣ ara, as-qqareɣ xaṭi, yenna-d Allahu akbar, donc dayen netta i d-yeqqar xaṭi, ma yekfa lmakla normal. Yerbeḥ a Ǧaziya. Barek, ǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt, ad teqqimeḍ yid-neɣ. Mazal-aɣ dima yid-wen ɣer yilem 26 12 90 41, yilem 26 12 90 44. Nadya, lxir a Nadya. Axir fell-awen. Merḥba yes-m a Nadya. Axir, lɛafiya, axir. Merḥba yes. Axir a ccix. Axir. Axir a Nadya. Axir. A ccix, ad k-id-seqsiɣ ɣef, aql-iyi ssardeɣ lsikl seg wasmi sbayen tura. Cucfeɣ send iḍelli, naqal uẓameɣ iḍelli. Ttruḥunt-iyi-d des taches marron. Ɛawdeɣ leɛca cucfeɣ, aql-iyi uẓameɣ daɣen, ufiɣ une tache marron akkagi. Ur ẓriɣ ara ma ad kemmleɣ neɣ amek ara xedmeɣ. Acḥal lɛadda-inem en général? Ẓriɣ a ccix, nekk lɛadda-inu amek i tga, sɛiɣ 2 jours, 2 jours ttruḥun-d akka d izeggaɣen. Après, c'est des taches marron kan akkagi les jours suivants. Acḥal i tettɣima tarda-inem? Tarda, acḥal tettɣimi? Nniɣ-am-d sɛiɣ 2 jours, tarda-inu akkagi, après, les jours nniḍen, c'est des taches marron. Tura aql-iyi c'est le septième jour, mais c'est une tache kan akka marron. Ur ẓriɣ amek ara xedmeɣ. Yerbeḥ. Aseqsi wis sin neɣ d wagi? D ayagi kis. Yerbeḥ, ad tesleḍ i tririt yid-neɣ, qqim-d a Nadya. Siwel nniḍen, a lxir. Axir, axir fell-awen. A lxir, Nadya, a lxir a Nadya. Ṣaḥa Remḍan. Ṣaḥa Remḍan-im, anɛam. Nxemmed Rebbi, ncallah, minna minkum, ncallah. Ccix-nneɣ, ma ulac aɣilif. Anɛam, anɛam, ad kem-nsel. A ccix, ma txedmeḍ lǧanaba. Anɛam, aha. Est-ce que ad tcucfeḍ ɣef ṣṣeḥḥa neɣ alamma yedden ṭhur? Aseqsi wis sin, mi ara testenǧiḍ ad tẓalleḍ. Aha. Ad ak-illa, nnan-ak, nnan-iyi-d, ilaq ma teṭṭfeḍ ṣṣabun, ilaq ad tɛiwdeḍ luḍu. Est-ce que yexṣer neɣ ur yexṣir ara luḍu-nni? Amek, ɛawed kan, ulac aɣilif? Mi ara stenǧiɣ ad ẓalleɣ. Aha. Après, ma yedden akkagi lɛaṣer, nekk sɛiɣ luḍu. Sɛiɣ luḍu, aha. Après, ilaq sɛiɣ dduzan, akkagi ṭṭfeɣ ṣṣabun, est-ce que ad ɛiwdeɣ luḍu neɣ fiḥel? Aha. Kemmini tiliḍ tettwaḍaḍ, ur yexṣir ara luḍu-inem. Ur yexṣir ara. Aha. Mbeɛd ad tesleḍ tura, ncallah. Ṣaḥit a ccix, ṣaḥa. Amin, ajmaɛin. Nadya. Asiwel nniḍen? Ad d-nernu asiwel nniḍen, dima. Tasaɛdit, a lxir? A lxir fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen, a lxir a ccix. Ṣaḥa Remḍan-im. Axir, lɛafiya, xir. Naɛam. Tasaɛdit, aql-ikem akked Ccix Ɛebderreḥman Burebya, naɛam. Bɣiɣ ad seqsiɣ. Naɛam. Ɣef win, ɣef ṛṛuqya. Ɣef ṛṛuqya, naɛam, aha. Anɛam? Anɛam, aseqsi acu-t? Ma nezmer kan, ccix kan akka, ccix, anwa yerqun aman? Anwa yerqun aman ɣef tiṭ, ɣef tiṭ. Anɛam. Yerbeḥ. Anɛam? Tura ad tesleḍ, ad tesleḍ lejwab, ncallah. Ad tesleḍ. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥa, kunwi ɛin Ṛebbi, ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥḥa Ṛebbi, ncallah, ruḥ di laman. Malika, lxir? Alo. Alo, axir a ccix, bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ ɣef ṛṛuqya. Naɛam. Acuɣer ccix yettagi-d 5 litrat n waman rqant, mi kan teṣwur, mi d-taruḍ. Taɣarast normal. Bɣiɣ ad k-id-sseqsiɣ diɣen ɣef lferq bayn lqadar akked lmektub. Zzwaǧ, est-ce que d lqadar neɣ lmektub? Bɣiɣ ad yi-d-tedɛum diɣ a ccix. 34 sna, zewǧeɣ, bɣiɣ ad yi-d-tedɛum, ncallah ad yi-d-iṣaḥ lɛebd-inu. Ncallah, ad d-ifk Ṛebbi lmektub-ines, ncallah. Ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi lmektub, ncallah. Ad d-ifk Ṛebbi ayen yelhan. Bɣiɣ ad d-tefk ṛṛuqya, est-ce que d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, xaṭer ma ruḥeɣ ɣur-s, mi d-iqqar akken Leqran, iqqar-iyi-d, nefhem, nefhem aseqsi, iban, iban aseqsi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Qqim-d yid-neɣ ad tesleḍ i tririt s ttawil n ṛṛadyu. Ad nuɣal ar iseqsiyen i ɣ-d-iwwḍen deg uḥric wis sin n tedwilt-nneɣ, Ǧazya. Ǧazya tuḍen, aṭas akka i yellan dɣa d imuḍan ur ssawḍen ara i wakken ad uẓumen, tenna-k ma d-yaweḍ lmeɣreb, ttdaɛun ula d nitni neɣ, yeɛni mustajab neɣ mačči mustajab? Ǧazya tamezwarut, atan Ṛebbi ibtala-tt lehlak. Lehlak. Yak akka. D'abord, dduɛa lmariḍ mustajab. Tagi d tamezwarut. Tagi d tamezwarut, axaṭer ilaq ad teẓreḍ Ṛebbi ma k-ikkes lḥaǧa, mačči lmeɛna-ines ur k-d-ittarra ara en contrepartie ḥaǧa-nni. Donc, ad tedɛu ɣef iman-is, ncallah, di Remḍan, dduɛa mustajab déjà di Remḍan. Ma yedɛu amdan, u tagi meɛdura. Ur teččat ara neɣ terẓat neɣ acu, bal tesɛa lbadil, ad tessufuɣ fell-as, am win yuẓamen, axaṭer ad tessufuɣ fell-as lfidya. Ur tettu ara belli tesɛa lfidya. Ncallah ad d-tawi nniya, ad tedɛu, tesɛa d'abord lehlak tamezwarut, wa dduɛa lmariḍ mustajab. Lamer tis snat ad tessufuɣ lbadil, ça fait un remplaçant n Remḍan, wa huwa lfidya. Tis tlata attan di ccher n Remḍan, ad tedɛu, ncallah Ṛebbi yestajib laha, ncallah. Nna-k imawlan-is, baba-s d yemma-s meqqrit, mi d-ikker, iban tesɛa lḥeqq, nettat i yesɛan lḥeqq, mačči d gma-s. Tesɛa lḥeqq, gma-s ur yesɛi ara lḥeqq. Yenna-d Allahu akbar wis sin, ad tḥebseḍ xlaṣ. Tura kan une seconde neɣ 2 secondes, mais tkemmel ma yekfa, la. Tura, mi ɣer kif xlaṣ, yebda yečča, mukkan turẓin kif yerẓa meqqar, maɛlic, yella yettett, ibeḍ ar dinna, ad yeḥbes, ad yeḥbes. Lɛulama qqaren-d ad yeḥbes amdan. Mi d-yenna Allahu akbar, ad yeḥbes. Nadya, ɣef tarda ɣer tlawin, tessefhem-d amek i tella nettat. Tettiwɛir, Racida, leǧwab-ines, axaṭer yal tameṭṭut s lḥala-ines temxalaf. Ur nezmir ad s-nini nekkni 6 yyam, alors 6 yyam, bdu ẓẓal. Yiwen ad s-nini, la, keččini 10 yyam. Ɣef wagi, aṭas n imusnawen qqaren-d kul yiwet ad twali acḥal i tettɣimin tarda-ines. Yal tameṭṭut. Ma teẓriḍ acḥal, mbeɛd ikupa, yuɣal-d kada, ad teṭṭfeḍ acḥal tettɣimit pendant, teẓriḍ acḥal n wussan. Tameṭṭut tura, yella yiwwas ad yeffeɣ akka, yeɛni, maɛlic. Mais voilà, pendant les années, gal 10 snin, teẓriḍ à peu près 10 iseggasen-agi, am d-iniɣ, cchur aṭas, cchur, efk-iyi-d la moyenne, acḥal. Ay d-in la moyenne-inu nekkini, c'est 7 jours, 7 yyam. Eh ben, 7 yyam. Ṭṭef 7 yyam, après 7 yyam, ussan-a ur d-usan ara, ad tuẓalleḍ, ad tuẓalleḍ, ad tẓalleḍ. Akka i as-nini i letma-tneɣ, axaṭer bac ad nekcem di ttafaṣil, usan-d idammen, la couleur, kada, on peut pas. Si, d lḥaǧa qui n'est pas précis. U même ddin, il n'est pas précis deg wannect-a. Xaṭer d lijtihad. Ad nuɣal ar lijtihad. Ulac lḥadit yeqqar ilaq 5 yyam, 3 yyam, 4 yyam, la. Lḥadit yeqqar-d i melmi ulac idammen-agi, ad yuẓam lɛebd, ad yeẓẓal. I melmi wala idammen n lǧerḥ, d idammen yeɛni mačči d idammen ifesden, ad yuẓal, ad yuẓam. Amzun ijreḥ-d. Win meqqar listiḥaḍa neɣ ma yati baɛd lḥiḍ. I d-ittasen après lɛada. Wagad-agi meqqar lɛulama listiḥaḍa, wagad-agi zemren ad qqimen yumayen, 3 yyam, 4 yyam en plus. Nnan-d mi yekfa, umi neqqar idammen yeɛni ifesden, 5 yyam, 6 yyam, 7 yyam, wagad-agi ulac taẓallit, ulac tuẓumin deg-sen. Mais acḥal ttɣimin? Yal tameṭṭut acḥal ttɣimin, ur nezmir ad nekcem di ttafaṣil-agi, ad s-nefk kan la règle, d tagi d la règle, ad twali di lḥayat-ines, tudert-is, acḥal ttɣimin tarda, ma yella la plupart du temps, ussan ttɣimin ssmana, après ssmana, ssmana après, ad teẓẓal, ad tuẓam. Ncallah, voilà. Rebbi. Ad nruḥ ar seqsi Nadya, Nadya nniḍen f lǧanaba, tenna-k, ma ɣef ssḥur neɣ? Ih, tura ma yili amdan uqbel ssḥur, atan f lǧanaba, yebɣa ad iẓẓal lefjer, ilaq ad icucef. Iban. ad icucef i wakken ad iẓẓal. Ma yella nnan-as, awd nekkini ɛyiɣ, wala ma taẓallit, ttẓalla, balak ur ttẓalla ara, nekkni llan wigad ittuẓamen ur ttẓallan ara. Ṣṣawm-nsen ṣaḥiḥ, a Racid, aṭas i d-iqqaren, ha? Qqaren ma ṣaḥiḥ. Ṣaḥiḥ, ṣaḥiḥ, akka i d-nnan imusnawen imeqqranen, min bayn Ccafiɛi, Imam Malik, kada. Lmuhim, ma yella ad iẓẓal, ad icucef xir, i wakken ad iẓẓal. Ma yella yeqqim akkenni, ar Lmalikiya, Imam Malik, ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ. Peut-être ar Imam, ur cfiɣ ara, ma Abu Ḥanifa, neɣ acu d-iqqar belli ka ṣṣawm ilaq ad yili icucef yiwen, mais ar ɣur-neɣ nekkni ala. Mačči wagi d ṛṛay i nettawi. Ṛṛay i nettawi belli ur yetttuci ara Remḍan-ines ma yeqqim s lǧanaba akkenni, yekker-d ɣef 10 neɣ 11, icucef mbeɛd. Ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ kamilan. Akka d-qqaren lɛulama, qqaren yesɛa lɛalaqa icudd ar taẓallit, ur icudd ara ar Remḍan. Xaṭer lǧanaba-agi tella uqbel tafejrit i tella. Qbel lefjer, mačči beɛd lefjer. F annect-agi, yeɛni, ma yella nebɣa ad nawi l'afḍal, de préférence, ad icucef yiwen. Ma yella akkagi yuẓam, icucef yelha. Icucef, ma yella icucef après, maɛlic. Taẓallit, tenna-k lwuḍu, lwuḍu, amek i d-tessefhem, Listinja, tura, nettat tessexleḍ-d gar, yeɛni, ad tessirdeḍ s ifassen-ik ṣṣabun, neɣ kada, en même temps tetweḍḍaḍ, acu wala fell-as, kečč tetweḍḍaḍ, lwuḍu-inek s waman, wagi atan iban, lwuḍu-inek iṣeḥḥa, ulac acu ad t-ibeṭlen. Mbeɛd truḥeḍ tessirdeḍ ifassen-ik s ṣṣabun neɣ acu, ulac acu ixṣan. Izmer ad tili najasa teɣli-d fell-ak, ad tessirdeḍ, taweḍ lwuḍu. Ila ḥaǧa deg uḍar-ik, tɛeddaḍ-d, ɛeddan-d waman yumsen. Ad tessirdeḍ ɣef uḍar-ik kan, taweḍ lwuḍu. Xaṭer wagi qqaren-as lɛulama, bac ad nefhem di ddin, qqaren-as najasa. U najasa-yagi ilaq ad tt-tekkseḍ. Ama deg ufus-ik, ama deg uḍar-ik, ama di, donc, ma yella tekkseḍ s ṣṣabun neɣ s waman, kada, ça ne change rien. Lwuḍu-inek ad d-yeqqim iṣeḥḥa. Ur ibeṭṭel ara lwuḍu. Yerbeḥ. Aseqsi n Taseɛdit ɣef Ruqya. Ruqya, ad d-teɣreḍ cwiya n wawal n Ṛebbi sebḥanu ɣef waman, ad tesweḍ, yelha. Mačči alamma truḥeḍ ɣer limam. Tzemreḍ keččini ma tẓallaḍ, tessneḍ awal n Ṛebbi, maɛlic. Tzemreḍ ad teɣreḍ ɣef ifassen-ik, ad tmesḥeḍ s yes-sen irkelli, yelha, lmesḥ-agi yella meɛruf, u Ṛṛasul sallam lfatiḥa yella yettemsaḥ s lfatiḥa. S lfatiḥa weḥd-s. Waṭas i yeqqaren, même dduɛa-agi d-qqaren kra bidɛa, ur iǧuz ara mi ttemsaḥen akka. Aṭas i k-yennan d lfatiḥa i ttemsaḥen. Lfatiḥa telha, lfatiḥa. Ma nexdem lfatiḥa, lfatiḥa. Après, diɣ ma qqas win iǧuzan. Acu iǧuzan akka? Tmesḥeḍ. Amsaḥ-agi, l'aɣlabiya qqaren belli d lfatiḥa i yesmesḥ akka, d ruqya tagi. Ǧuz, sunna. Sunna, ad tmesḥeḍ. Donc, ma tekfu dduɛa, acu dduɛa? Dduɛa d lfatiḥa tamezwarut. Ulac, wala ɣer akken yamɣar ad yexdem lfatiḥa. Bla lfatiḥa. Bla lfatiḥa. Kecmna. U lfatiḥa d nettat i d lsas n ruqya. U ruqya akk ad tseqsiḍ wigad-agi d-iqqaren bidɛa, ad k-d-yini ruqya tamezwarut ilaq lfatiḥa. Anda yella le problème iman? U Ṛṛasul sallam yeqqar lfatiḥa, qrat Ayat Lkursi, surat Lfalaq, mi yekfa ad imseḥ. Ad imseḥ. Wagi ixeddem deg yiḍ, ixeddem tameddit, ixeddem qbel ad iṭṭes, i wakken, yeɛni, Ṛebbi ad t-iṣṣer, i wakken Ṛebbi ad t-iḥrez, i wakken ur ttqerrib ara ayen n dir ar ɣur-s, i wakken ur ttilin ara, umi qqaren nekkni les cauchemars-agi, ainsi de suite. Donc, tezmer ad texdem ruqya-agi, ama ɣef waman, ama ad temseḥ tafekka-ines, lǧetta-ines. Inchallah. Ma ur tessin ara, truḥ ɣer limam. Ma ur tessin ara, truḥ ɣer limam. Voilà. Limam, truḥ ara n'importe qui, truḥ ɣer limam i yellan di lǧameɛ, ad s-d-irqi cwiya n waman. Aseqsi n weltma-tneɣ i ɣ-d-iseqsan ɣef ruqya dima. Kif kif. Tagi nekk ttamneɣ ara s-is, a Racid, 5 ritlat n waman, ama yemmut yiwen, ad isew 5 ritlat n waman, wagi d tunɣin i yebɣa tinna. Sin ilaq ad tesweḍ, ilaq ad d-terreḍ, ilaq ad, wagi c'est n'importe quoi. Wagi xas nekk ad t-id-iniɣ, s ṛṛadyu-agi. Wagi imusnawen imeqqraḥen, ittabaɛen déjà wigad-agi. Am Lalbani, wakada, lmutacaddidin imeqqraḥanen. Nnan-d ma kac menha l'umur-agi. Amek tessneḍ yiwen ad d-yerr bessif ad d-yerr, acu ad d-yerr? Wasmi ad d-yerr, yebda yettanalizi. Iriren-agi d izeggaɣen, wigad-agi ccɣel d chimiste. Ad yebda biologiste. Ekcem di l'umur n Ṛebbi sebḥanu, ma kac menha akk wigad akk. Acu yellan? Ad tesɛuḍ cwiya n waman, ad tesweḍ, hada ma kan. Hada ma kan, ad treqqiḍ ḥaǧa d simple kan akkagi. Ama ilaq annect-agi, ilaq ad twaliḍ kada, ma. Wagi, tagi ad t-id-iniɣ, xas ur tabaɛ ma, wagi, tagi teqreb ar cceɛwada. I teqreb. Wallah, ar teqreb ar cceɛwada. Tesweḍ 5 ritlat. Kečč yusa-d Ǧebril, yenna-yak-d ilaq ad yili annect-agi, ilaq ad d-yerr, ilaq kada. I melmi d-yusa ḥadit yenna-d akkagi? Jamais. Yusa-d l'aḥadit wal-ayat. Aman, bṣifa ɛamma akka, cwiya akkagi, un verre, s nniya wal-ixlaṣ, cwiya n lemsaḥ akkagi. Hada Hada ma kan. Ad iruḥ bi idni Llah ayen yesɛa. Ncallah. Nnig-d ɣef lmektub akked Tagi, yeɛni, tebɣa ad tehder ɣef zzwaǧ, yeɛni. Xaṭer textem-itt-id ɣef zzwaǧ, yeɛni, d amr waḍeḥ, ines, tamsalt, yeɛni, nenna-d daymen belli kan Rebbi subḥanu, kul ḥaǧa s lmektub-ines. D netta, هو يعلم وأنتم لا تعلمون. هو علام الغيوب. D Rebbi i yeẓran ayen yelhan i nekni, ha? عسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم. Yeɛni, والله يعلم وأنتم لا تعلمون. Yiwen ilaq ad yeqḍeɛ layas. Tameṭṭut i yellan ur tezwiǧ ara, teqḍeɛ layas. Ad tedɛu aql-aɣ di Remḍan s lxuṣuṣ. Ad d-ifk Rebbi lmektub-ines. Ma yella yusa-d yiwen ixuṣ, ad teqbel-it, maɛlic. Aruṭardi-agi aṭas i yellan, aṭas n tlawin. Ncallah ad d-yekteb Rebbi daymen yiwen ma yeqḍeɛc layas. Ur yettqeḍɛa layas, ad iɛic, ad iɛic dduɛa, naɛam, dduɛa daymen yelha. Ma yella yekteb, yeɛni, yeqqim akkagi tura, nenna-d Rebbi yeẓran anda yella lxir. Ncallah Rebbi ad d-iɛewweḍ di lǧennet. Ama dagi, xaṭer ur nezmir ara ad s-nini yiwen ddunit-agi kan ara tcewwleḍ kan ddunit. Ma yella tewweḍ, tewweḍ, ma ur tewwiḍ ara, non. Aṭas i iɛacen d imeɣban mmuten, mačči d imerkantiyen. Aṭas i iɛacen sɛan dderya, aṭas i iɛacen ur sɛan ara dderya, aṭas i iɛacen, yeɛni, ma d-iniɣ ddunit-agi ulac, akka i tga ddunit, lameɛna ur yettqeḍɛa layas, ad iɛbed Rebbi, ad ixdem lxir, ad yili deg ubrid-is, ad idɛu Rebbi wakken ad s-d-ifk lmektub-is. Ncallah. D wagi d aseqsi-ines, a Ruqya, terriḍ-d fell-as a ccix. Ad nuɣal ad nernu iseqsiyen meqbel ad nsali tadwilt ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Ad neṭṭef asiwel aneggaru meqbel ad nsali tadwilt-nneɣ. Alu, a lxir. Ɛlikum. Ɛlikum ssalam, ssalam wa rahmatullah. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ad yettqebbel Rebbi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Anɛam. Akid, salam a gma. Akkagi qqaren radio trottoir. Ɣef urgaz, par exemple. Ḥaca-kum ɣef cceṛ-agi llan ddaw teɣruḍt. Qqaren-ak leḥram ad tekkseḍ. Nekk ɛla kulli ḥal ur sliɣ ara, mi bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix. Asiwel wis, isem-is, wis sin. Aseqsi wis sin, ɣef lparfan i Remḍan. Est-ce que yeǧǧuz ad terreḍ lparfan neɣ xaṭi? D ayagi. Yerbeḥ. Yerbeḥ, Lḥusin. Ad nernu asiwel nniḍen, Sliman, ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, srid akked-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Wezzu. Ad nernu aseqsi nniḍen. Ar deqqal, ma ulac ad nebdu ad d-nerr tiririt qbel i Lḥusin, ar deqqal ad nernu asiwel nniḍen. Anɛam, a ccix, ɣef Lḥusin. Netta yesteqsa-d, yeɛni, wagi mu neqqar min lfiṭra. Cceṛ-agi yettilin ddaw teɣriḍt. C'est libiṭ, s taɛrabt libiṭ. C'est pas que, ça, c'est taɣriḍt akkagi. Sɛan ismawen nniḍen i ṣṣrumit bac ad fehmen akk lman. Ara jidda. Ddaw ufus. Les aisselles. Les aisselles. Voilà, wagi yella lḥadit fell-as, yelha yiwen ad t-yekkes, tettawi-d rriḥa, yeɛni, yelha wagi min ddin, nekni ulac lḥaya fi ddin. Cceṛ-agi, tura llan les moyens, llan même des pommades, ad t-yekkes yiwen, bien sûr, c'est, mačči ur t-yettekkes ara, au contraire, ilaq ad t-yekkes. Yeɛni, f tezdeg, tezdeg, yeɛni, wanect-agi, ad t-yekkes, ulac fell-as wanect-agi. Nnig-d rriḥa, rriḥa yeǧǧuz, ulac walu fell-as rriḥa. Ulac walu fell-as rriḥa. Rriḥa ad terreḍ, ad teffɣeḍ, surtout kagi ma yella d iṭij, aṭas, yeɛni, tidwiyin, tidi teččur, ulac walu fell-as. Ur ttarra ara yiwen aṭas, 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 arma, yeɛni, ad éviter, ad éviter aqadum-is, matalan, ad yerr, yeɛni, anda irkelli, ur ikeččem ara, yeɛni, ar daxel, wayen kan ur ikeččem ara. Zik ttceddiden aṭas, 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 mi fi lḥaqiqa ulac fell-as wanect-agi. Mazal a Racid. Asiwel nniḍen. Lamia, lxir a Lamia, semḥ-iyi a ccix. Lamia. Lxir, mreḥba. Awen-d-iniɣ kan, yeɛni, c'est-à-dire, ɛefwan, mačči n yiwen, a ccix, lqanun fuq lǧamiɛ. C'est ça. Donc, mačči n yiwen lqanun fuq lǧamiɛ, yiwen, par exemple, ad ixdem lfalṭa deg ubrid neɣ acu, yiwen ad s-kksen, yiwen ad ixdem, par exemple, 60 lfalṭat, yiwen ad s-kksen lpirmi, yiwen ad s-kksen lpirmi. C'est-à-dire, yiwen ad yeswa tamusni, wayeḍ yeswa tamusni, yiwen din din ad d-yuɣal lpirmi-s, wayeḍ meskin, la victime. Mais nefhem-d aseqsi. D'accord. Nefhem-d aseqsi-nnem. Anɛam, tanemmirt. Asiwel n Malika. Malika. Anɛam. Ɛla xir. Aql-ikem-id tesliḍ akked-neɣ, aseqsi-inem. Ad fkeɣ asteqsi i ccix. Anɛam. Aql-ikem yid-s. Axir a ccix. Axir lɛafiya. Aha, Malika, ur d-yeqqim ara aṭas n lweqt. Tettruḥu. Anɛam a Mali. Nniɣ-ak-d ma xedmeɣ, ma ssirdeɣ ad ẓalleɣ. Ad ẓalleɣ, umbeɛd ma ẓalleɣ akken lmeɣreb, ttɣimaɣ akken ar lɛica. Umbeɛd lɛica-nni, en parallèle, ssirideɣ i temɣart-iw. Tbeddileɣ-as. Umbeɛd ma s-bedleɣ akkenni, est-ce que ad ɛawdeɣ lwuḍu, neɣ ad qqimeɣ kan akkenni? Ad nefhem ad aseqsi. Yerbeḥ, yerbeḥ. Ad tesleḍ i tririt, qqim-d yid-neɣ. Iselmek. Tanemmirt, Malika, ɣef useqsi-nnem. Lamya i d-iseqsan ɣef timsal-agi i yettilin abada. Akka, tura nekkni daymen neqqar-d belli ddin yusa-d i wakken ad iṣleḥ imdanen, akka, yusa-d i wakken ad iṣleḥ timetti, la société, i wakken ad iṣleḥ ddewla, et ainsi de suite. Yeɛni, c'est un tout. Ncallah, ad d-yehdu Rebbi lxelq-is. Wagi tani, c'est, ma d lemɛawana irkelli, tfehmeḍ, c'est pas la fin du monde, am yeqqaren. Ulac anda yella lkamal, lkamal lillah, ma mi tmura. Oui, tiwar ckedna, en plus, A ccix, tzemreḍ ad txedmeḍ lqiyas dagi, xaṭer mačči irkelli medden. Mačči irkelli, lqanun fawq ljamiɛ. Nefhem acu bɣa ad d-yini, bɣa ad d-yini, yeɛni, ma tṭebbqeḍ wa, ilaq ad tṭebbqeḍ wa. Neɣ akka i ilaq ad yili, yeɛni, lmusawat-agi yella di ddin, ar ɣur-neɣ. Walakin mačči d tadwilt, yeɛni, vraiment, tagi, wakken ad nruḥ ad nekcem di ttafaṣil i temsalt-agi. Tella la justice, llan, yeɛni, iseqqamuyen i ixedmen, i d-lhan deg wannect-agi irkelli. Lameɛna, lmabda lasasi, tani, nniɣ-t-id, amr waḍeḥ, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d belli n ṣṣeḥ, yeɛni, lmusawat-agi, iḥemmel-it Ṛebbi d lɛadel, Ṛebbi iḥemmel lɛadel, ne pas faire de différence entre imdanen, voilà, lfiraq, même deg uxxam, gar dderya, ad d-yehdu Ṛebbi irkelli, ncallah. Daymen nekkni ad nessirim lḥaǧa yelhan, daymen. Ad nṣeggem, ama d tametti, ama d tasertit, ama d tadamsa, yakk, yeɛni, akka, ncallah, ad d-yehdu Ṛebbi, ncallah. Ncallah. Malika, tenna-k taẓallit n lmeɣreb. Malika, atan aseqsi-ines iban, yeɛni. Naɛam. Aseqsi-ines iban, lmeɣreb akked lɛica, nenna-d belli ma yella luḍu iṣeḥḥa, ur yexṣir ara, tella yiwet n najasa deg ufus-ik, neɣ yeɣli-d akkagi, yeɛni, amus fell-ak, neɣ yeɣli-d aman, yeɛni, ixeṣren kada, ad tessirdeḍ amkan-nni. Luḍu ad yeqqim iṣeḥḥa. Ad yeqqim iṣeḥḥa, tessired i temɣart-is, fehmeɣ. Kizma ad d-nṭun kra, yeɛni, ad nṭun ar ɣur-k, ad yuɣal lɛebd ad yeẓẓal s najasa, tubṭel ṣṣalat. Dagi ilaq, on va faire attention, yezmer ad ibeddel balak llebsa-ines. Llebsa-ines xas ad tt-ibeddel, ma yella icukk deg-s. Ma yella d lkor-ines, ad yekkes akka, ad yessired, hada ma kan, ama lwuḍu, ad yeqqim iṣeḥḥa, ncallah. Ncallah. Tanemmirt a Ccix Ɛebdelḥaq. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt i wigad i ɣ-d-iseqsan i tedwilt-nneɣ, tanemmirt daɣen i wigad ur ssawḍen ara ad ɣ-d-ṭṭfen, deg waṭas yid-sen i d-ssawalen ɣer tedwilt. Tanemmirt-nwen.